Und damit ein herzliches Hallöchen. Und ja, willkommen bei Folge 3 von Dungeon Keeper 2. Mir han im vierten Level schon. Und da schießen wir jetzt auch einen aus der Rüstung, würd ich sagen. Oder so ähnlich. Auf alle Fall mache mer en platt. Your next adversary, Lord Ludwig, is currently patrolling his keep, considering himself and all of his subjects safe in this land. Known as a cowardly wretch, he has always relied on others to do his fighting for him. This is one battle he will not avoid. Ja. Der Lord Ludwig, der Luke, kriegt eini aufs Maul. Gut. Ich hoff, dass es vom Sound her passt. Wir werden es leider erst nach der Aufnahme feststellen. So, zumindest ich werd's feststellen und ihr dann, wenn's das Video anschaut. Und ja, juhe. Lord Ludwig knows your intentions, Evenkeeper. But mark, he cowers in his castle, locked away behind what he supposes is the safety of the drawbridge now destroyed by his own hand. From here, he has entrusted your destruction to his goodly warriors, whom he feels are more than equal to the task. For our part, we must know that they and he will perish, slain by forces under your command. Ja, okay, also der verkriecht sich in sein Eckchen. Und ja, wir räuchern ihn dezent aus, würd ich sagen. Ja, that's the plan, Kinder. So. Gibt's wahrscheinlich auch irgendwas Geiles zu holen, oder? Ja, also. Ja, obwohl, lass mal so. Also hier plan ich jetzt mal die Trainingsbude. Da planen wir die Schlafbude. Und da die da wieder klassisch die Werkstatt basteln. Ja, ja, jetzt fangen die wieder. Ich baue eine Treasury, wenn es mir passt, weil ich bin hier das Böse. Du bist bloß der Assistent. Wie haben wir ihn genannt? James. Den nennen James, genau. Der James. So nenn ich den jedenfalls. Ich weiß ja nicht, wie er heißt. Aber er klingt, finde ich, wie so ein arroganter Butler. Das ist schon so, James, da brauchst. Ja, das ist schon so. Gut. Ja, Gockerlfarm tun wir da rein. Ja, das taugt schon so. Wir werden bestimmt noch irgendeinen Raum freischalten, keine Ahnung. Oder es wird Schatzkammer, ich weiß es nicht. Schatzkammer könnt man eigentlich da auch hinbauen. Das schaut eigentlich ganz cool aus. Oh, wieder kein Mana übrig, ja, ja. Aber es geht schon mal mit zwei Imps auch viel schneller. Das ist okay. Ja, so weit, so gut. Das wird unsere Werkstatt, haben wir gesagt. Das wird Gickerlfarm. Ja. Das wird irgendwas. Das wird Trainingsraum. Und das wird der Schnarchraum. So. du musst schon helfen, Bub. So. Das hackelt ma jetzt o, weil dann kenne ma eigentlich schon, ja, unsere Viecherl eiziehen lassen. Was hackelt's denn da so uberenanner, hä? Da fackelt's ja noch voll. Ja, dann ma da erscht einmal provisorische Gickerlfarm eine, weil das stört's eigentlich net, wenn drumrum noch Fläche frei is. Das, glaub ich, hab ich letztes Mal schon verzählt. Ja. Es lebt, es lebt. So, da tun ma die Trainingsbude. Wunderschön. So, jetzt claimen ma die Scheiße da. Das is jetzt unsers. You have claimed a portal. Jawohl. Das is unsers. So. Da is aa irgendwas. Das sieht ma genau, aber das mache ma jetzt noch net. Jetzt sollen die da erscht einmal ihren Scheiß aufbauen, oder? A new species of creature has entered your dungeon. Jawohl, was hammer denn da Schönes? Einen Troll. Ja, das is ja optimal. Das tun ma da gleich dei Betti bauen. Ich tu dabei noch e paar Gickerl bauen. Schau hie. Wunderschön. Es muss nur e Ding, damit da vielleicht vier Hütten oder so stehen. Und dann haben die ausgesorgt. Und dann is das gut so. Bau jetzt da noch e bissel so Schatzkammer her. A new species of creature has entered your dungeon. Was hammer? Ah ja, schau hie. Ja, und mir brauchen den Raum tatsächlich. Mir haben nämlich gar keine Bibliothek. So. Zack. Schon haben wir eine Bibliothek. Ist das nicht schön? Ja, die trainieren schon wieder mal ganz Gold weg da. Das sind neun. So. Jawohl. A new species of creature has entered your dungeon. Jawohl. Herrlich. Observe the creature panel on your screen. Click on creatures' numbers once or more to carry them, then drop them where you will, just as before. Observe also the symbols which lie beside. Use these to gauge your beast's activity, the number which now fight or work, and whether they remain good-humored. Ja, ja, chillen Sie. Also, das schaut ja schon mal schick hier aus. Dann tun ma. Ja, is perfekt. Da stehen jetzt vier Hütten. Da is aa ebbs, da tun ma e wenig die Schatzdings nei. So, und dann können ma gleich anfangen, dass ma da überall Türen hiebauen, einfach weil's cool ausschaut. Und weil ma's können. Außerdem schad's net, falls da wirklich von alle Seiten irgendebbs kommt. So. So schaut das doch ganz geil aus. Und dann hacken ma das an. Und das hackeln ma aa an, weil Geld is gut. Und dann schauen ma mal, wie ma schauen. Was ich vermiss, weil es gibt aa e Kreatur, wo da, wenn ma den Raum baut, kommt. Aber die hat net so die Böcke irgendwie. Ja, wahrscheinlich, weil ich's schnell bau, das Zeug. Weil ich die anderen Räume aa gleich bau und dann kommt's, glaub ich, vielleicht net. Drop your creatures here to keep them lively and alert, thence ready for the fight. The flashing area which surrounds it marks the zone where any brush with trouble by your creatures will give cause for them to dash back and report, so reinforcements can be found. Make sure there's adequate provision for your minions' needs nearby, for though they are on guard, they still require their creature comforts, and it's wise to minimize the time they stray from duty. Ja, ma soll halt alles möglichst nah an diesem Wachraum bauen. Sieht jetzt aber net ei. Weil wir bomben es so oder so weg. Ob wir da jetzt Wache haben oder net. Gibt der auf die Fress. So. Gibt der hochgradig auf die Fress. Na wa? Watschelst du mal da um, genau. Du mal schön watscheln, ja. A wooden door has been created in your workshop. Da haben wir auch noch wooden door hier dann. Ja, Burschen. Wir sortieren mal ein bissel um, dass die Imps net so weit latschen müssen. Become unhappy because he Hä? Behold, the dark elf. Her sniping skills as sharp as bolted arrows which she shoots. She serves you well in line behind your fighters and excels in duty as a guard. Ja, er is traurig, weil er kein Ding hat. Ja, dann muss er sich halt eens hinbauen, was er jetzt ja grad da hat, der Bub. Ein bissel mehr Intelligenz erwart ich von so einem Magier. A wooden door. So, und jetzt haben wir In your workshop. noch eine neue Kreatur gekriegt. Zwar eine Dunkelelfe. Die hat eine Armbrust, glaub ich. Armbrust? Ja. Und sniped halt alles einfach aus dem Leben. Die is schon ganz cool. Und ja. Genau, da wird geforscht, das passt auch. Und sie ist jetzt da, weil wir wieder einen neuen Raum haben, und zwar eben den Wachraum. Den findet sie cool. Das ist ihr Ding. Und ja. Jetzt ist sie da dann am Rumbewachen. Und ja, andere Kreaturen kann man dann da auch einteilen, dass die auch bewachen. Aber ja, jetzt muss ich niesen. So, genau, da bewacht sie jetzt schon. Sehr schön, sehr schön, macht sie brav. Und wenn wir da noch ein paar von denen haben, dann ist da immer gleich jemand da. Ah, siehst du, haben wir schon zweite. Und die rocken den Scheiß dann schon. Door has been created in your workshop. Ah, das haben wir auch noch nicht gesehen. Da ist genau grad diese Holztür entstanden. Die wird jetzt dann von einem Imp abgeholt und in irgendeins von diesen blauen Dingern, wo eben noch keins ist, ja, hingebracht. Da wo unsere Imps grad hoch beschäftigt sind, so. Der schlüpft das jetzt da hin. Und bupp, ist das eine Tür. Mit Rechtsklick kann ich die, mit Rechtsklick? Nee, mit Linksklick kann ich's auch verschließen. Wo ist hier jetzt schon Beef? Ah ja. Ja, Kinders. Jetzt mal die Zwerge da platt machen. Gutes Kanonenfutter. A sentry trap has been created in your workshop. Ja. Ich sag's immer, bombt ma die weg. Das hat noch keiner gesehen. So, da ist auch überall noch Gold. Das ist sehr schön für uns. Weil more money, more traps. Oh, das endet böse. So. Jetzt warten wir das aber alles erst einmal gemütlichst ab. Ich glaub, was, wir brauchen e andere Schatzkammer noch. Weil, oh, da is schon totally, totally full. A sentry trap has been created in your workshop. Zack. Ah, da haben se schon schön aufgebaut jetzt, ja. Also unsere Imps haben sehr viel zum Tun. Ei, ei, ei. Es kann natürlich auch immer sein, dass dieses Gold einen ein wenig baitet. Also anlocken soll. Dass da irgendwas is, wo du am besten net reinstichst, aber das is uns wurscht. Wir schauen da nei. Notfalls müssen wir da mal von vorne fangen. Ja. A sentry trap has been created in your workshop. Meine Fresse, ihr nervt was. Das sag ich euch. Lasst die Imps in Ruhe, ihr Spackos. Ah, wir haben halt echt bloß einen Nahkämpfer. Das is halt ein bissel blöd. Weil die Trolle sind weiter arbeiten, die haben keine Zeit zum Raffe da. Ja, today is payday. Ich glaub, der eine Goblin überlebt sein Payday grad net. Ah, doch. Ah, perfekt. Mei, schön hat das gemacht, der Bub. Ah, jetzt haben wir da. Das is jetzt blöd, das wollt ich net. Na, Guard Room, was? Na. Sell. Ja, ich will das sellen. Sorry. Da wollt ich gar net hin. Haha. Ihr könnt da zwei statt blöd schauen. Ja, da die jetzt auch mal behaupten. Die haben grad ein bissel gehängt. Ja. Festplatten hängen geblieben. So. Ja, kriegt der die, was schön is. A sentry trap has been created in your workshop. Mei, ihr geht's mal auf den Zünder, das sag ich euch. Ja, Schiss, weg die Spackos. Jawohl. Schießen um, schießen um, Mädels. A sentry trap has been created in your workshop. Na, ganz abhauen soll's auch net. Mädels. Burn, baby, burn. Dungeon Inferno. Okay. Ich glaub, demnächst wird da Ruhe sein. Has been created in your workshop. Die sind alle busy. Schöne Schaltflächen. Ja. A new spell has been researched. Possession spell. Cast on a given creature places you within its soul. Your eyes behind its eyes. And makes its movement fully under your control. Ihr A dark elf has become unhappy because she has no lair. Ja, dann macht er halt einen. Has been breached. A sentry trap has been created in your workshop. A wooden door has been created in your workshop. Ja, sag mal. Was klappt des jetzt do grad? Bei den Imp do her. Aha. A wooden door has been created in your workshop. Ja, genau. Was ich noch sagen wollt. Ja. Possession. Man kann im Endeffekt jetzt in die Rolle von einer Kreatur schlüpfen. Und kann dann Fähigkeiten einsetzen. Mit den Nummerntasten kann man oben rechts die, ja, ja, kann man oben rechts die Fähigkeit einstellen. You possess your creatures admirably. I see you are adept at this new skill. So, time to try another. Und dann kann man die ganze Sache so anschauen. Ja. To do it, first possess a creature, then select the group key, then look through the creature's eyes which you possess. And then, when you spy another, left-click upon the mouse. All creatures thusly grouped will follow you wherever you may go. A sentry trap has been created in your workshop. Ja. Your Create Imp spell has been upgraded. Ja, jetzt können wir bessere Imps. Zack. I see you have discovered a magical item. So, wir haben ein Magical Item discovered. Sehr schön. Voilà, lass das. Na, no. Ja gut, dann schlüpf's hie, wo du magst. Wenn du denn das meinst. Schauen wir erst mal, wo's, oho, da hiegeht. Ja, da werden wir erst einmal ausbauen. Ah, I see you have discovered a magical item. Nur eins. Your dungeon has been breached. Ja, dann. Your creatures have been blessed with experience. Your Thunderbolt spell has been upgraded. Kennt ihr jetzt die Typen, oder? Ja. Hallo. Danke. Gut, die graben sich jetzt praktisch da rein. Das verzählen wir ja noch gleich. Your possession spell has been upgraded. There is nothing left to research. So. Das werden wir jetzt gleich feststellen. You have claimed a guard room. Jawohl. Da machen wir dieselbe Scheiße gleich nochmal. Hehehe. So. Zack, zack. Zack, zack. That's what. Doch langsam ein wenig eng wird. Macht's mal das da erst fertig. Man kann aa die Imps im Übrigen possessen, also, ja, increase level. Your creatures have been blessed with experience. Das war jetzt das, was ma do vorher net erwischt haben, weil se uns davongezogen haben. Das kann ma auch da drüber aktivieren, sobald das irgendwie in d'Schatzkammer oder ans Dungeon Herz geliefert wird. A sentry trap has been created in your workshop. Ja, ja. Das is schön. Verteidigungslinie. Bitch. So. Ich find, das passt schon so. Your creatures are impressed with your work. Ja, das is gut. Beeindruckt, ja. Darf ich aa sagen. War ich aa beeindruckt. Super bin ich, ja. Na. Wenn ma so viel Goldvorkommen hat, is das alles kein Thema. Da kann ma sich ja austoben, dass das ja grad schee is. Zahltag is aa. Ja, so viel Gold, Alter. It is payday. Ja, dann pay halt einmal the day. So, dann. Einehackeln, Kinder. A sentry trap has been created in your workshop. Level 6. Hoppala. Den will ich. Wir bauen uns den Scheiß jetzt selber. So. Ja, mit Pfeiltasten natürlich. Für alle. Einekackelt. So. A sentry trap has been created in your workshop. Geht der Scheiß ja gleich schneller. Haha. Das Einzige, was ich... Ich glaub, das andere, das Kicken da, das kann sei, aber ich probier's jetzt net aus, weil sonst hab ich e Wand gesprengt, wo ma noch brauchen kann. A wooden door has been created in your workshop. Okay. Kurzer Anfall. A sentry trap has been created in your workshop. Ah, die Trolle, ich sag's eich, die han fleißig. Ja, leck. Was mich aber wundert, dass man nur, es gibt nämlich noch e Art, die im Workshop tätig is, in der Werkstatt. Den hammer aa gesehen. So war dieser Dicke mit die Händeln, wo mit die Hühner da rumgespielt hat, in der einen Zwischensequenz. A wooden door has been created in your workshop. A sentry trap has been created in your workshop. So, kenne schon, kenne ma die Spackos. Hohoho. So. Jetzt tun ma da noch e bissel das Schlafzimmer ausweiten, dass sich da jeder wohlfühlt. Dann schauen ma mal. Oh, fünf Trolle, fünf schwarze Elfen, drei Magier. Was? Warum han die unable? In der Treasury geht's doch geschmeidig, darf ich sagen, oder? Do die Treasury, die is aa uff. Versteh ich net. Nee, das check ich nicht. Da liegt überall nur Kohle rum, man glaubt's net. Das is ja irre. A sentry trap has been created in your workshop. Jetzt hammer schon sechs so Elfen. Ja, krass. Was macht er? Er is, glaab ich, e wenig fad. Also ich weiß von jemandem, dass diese Magier die Imps aus Langeweile beschossen haben. Aber im Teil 1, also hier machen se das net, hier schütteln se anscheinend einfach nur ihre Zauberstäbe und ja. Aber solang se nur die Stäbe schütteln, egal. Ja. Aber is eigentlich soweit ganz cool. Also das is ja die absolutäre Ballerei. Jetzt hammer aber echt genügend Leute, dass mer da jetzt einmal einbrechen, weil das sind so Sachen, die hab ich ganz vergessen, dass man das machen kann. Oh, ein Portal. Ja. Hallo. Ich hab jetzt so schön gespielt in meinem Dungeon, dass ich ganz vergessen hab, dass wir da eigentlich mal erkunden könnten, was da so abgeht. Jawohl, geklatscht. Sehr schön. Oh, da hat's eingeschlagen. So. So. Wundertollig. Ich find's e bissel schad, dass da die ganzen Leichen rumliegen. Warum, werd's dann nur sehen. Es gibt noch ganz viele coole Räume und da kann man dann auch was mit Leichen anstellen. Und ja, wird schon cool. Ja. A second portal is now claimed. Rejoice! As from it, five more creatures may be drawn forth to your dungeon. Also jetzt ist praktisch die Anzahl der Kreaturen, die man haben kann, erhöht worden. Und da ist was Schönes. I see you have discovered a magical item. Hab ich grad 10 Imps gekriegt, Alter. You've been blessed with extra imps. Ja, okay. Nemmer schon, weil das da passt noch. Wir haben ein volles Mana, also weiter geht's nimmer. Alter. Ja, schön. Ja, da drumrum gibt Treachery. Ne wa? Weescht, hier, wie schön. Ich glaub, das werden wir auch noch ein bissel ausbauen, weil das find ich gar nicht mal so scheiße hier. So. Das wird ausgebaut. Ja. Wunderschön. Ja, da kommt nochmal so eine. Könnt ein bissel mehr Nahkampfeinheiten gebrauchen. Ich mein ja bloß. Wir haben einen. Ja gut, und da die Trolle, aber die Trolle haben eigentlich andere Aufgaben derweil. Zumindest jetzt noch. Behold, Lord Ludwig's old decrepit servant Bob, who's left on guard alone. Disturb him, and he'll call his comrades. 'Twould be best if he stayed quiet. Possess a dark elf. Use her eyesight. Zoom your vision to the target. Once you have him, shoot and kill. Sure, that will keep him quiet. Ja gut, Bob. Is jetzt schwarz für di, Bob. Mei Pfeiltasten. Ja. Steuerung is halt e bissel. Na ja. Okay. Dann brauchen mer, glaub ich, des. Die zwei brauchen mer. Des schaut noch Snipen aus. Your portals have attracted as many creatures as they can. Ah, mir haben schon wieder genügend Kreaturen. Eha, spinnst du e weng? Boom, motherfuck. Tschakka, tschakka. Tschakka, tschakka. Der Cooldown is lang. Ich glaub, mir gängen wieder. Oh fuck. Falsche Richtung. Ah. Dankeschön. A warlock has become unhappy because he has no lair. Ja, Warlock, dann hol dir en Lair. Des muss dei IQ schon drin haben. So, als Bibliotheksfuzzi. So, jetzt gehn mer da mal raus. It is payday. Oh. Also Bob haben mer jetzt erfolgreich erschossen. Also kenne mer uns jetzt hier. So. Ja. Elfe von Welt. Arbeit ja net. Passt schon. Die arbeit ja net umsonst. So. Da gibt's noch Gold. Da gibt's auch noch Gold. Das nemme mer alles mit. Schaue mer mal. Haben mer jetzt da noch irgendein gelbes Flecki? Glaube nicht. Aber is gut. Mir haben Geld wie Heu. So. Ja, noch mehr Gold. So. Gold, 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 Gold. So. Haben mer jetzt alles schon fertig gebaut? Ja, Mann. Ja, gut. Dann wird jetzt gehackstückt, Kinder. Ja, irgendeiner kriegt halt hier. Stagnant water circles round Lord Ludwig's court. Your imps will be unable to claim it on their own, so group your strongest forces in a band as one, and only then make bold attempt to reach the other side. Hello from the other side. Okay. Also, irgendwie schaut's schon weiblich aus, weil Depf. Aber anhören tust di wie ein sehr, sehr kranker Mann. Daher war's jetzt cool, wenn mer da. So. Und dann kommt da einer. Und ja. Das habt ihr gut gemacht. Und da kommt auch noch einer. Und dann wird zerhackstückt. Wahahaha. Ja, mir spielen jetzt schon 40 Minuten an das Level ohne. Das is schon krass. Also die Schnellste bin ich jetzt net, ne? Ja, the troll becomes unhappy. Ja, mir machen jetzt Meter. Mir haben jetzt zu lang gespielt. Auf geht's. Aber ich genieß das Spiel halt einfach irgendwie, weil das irgendwie so schön is, da seine Dungeon-Viecherl und ja, weiß net, gefällt mir. Gefällt mir einfach. Jetzt, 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 jetzt. Ha! Was war denn das für en Ninja-Move? Jawohl. Seht ihr das? Greift sie an? Ja. A troll has become unhappy because he has no food. Ja, das weiß ich schon, dass der Fresssack kein Food hat, aber das is mir jetzt wurscht. Da werd jetzt eibroche, werd jetzt. Da. Jetzt wird zerhackstückt. Der braucht jetzt nix zum Essen. A lost soul has entered your dungeon. Oh, now it's wandered out again. What? Lost soul has entered. Oh no, it's wandered out again. Was? Okay. Ah, da wird jetzt unser Elfe, unser Besiegte, wird jetzt heimgebracht. Weil die K.o. gegangen is. Und dann, wenn man Glück hat, wird's von einem Imp heimgeschleift und ins Bett gelegt und dann erholt sich die nämlich wieder. Sollt die liegen bleiben, haben wir vorhin bei dem Troll gesehen. Ja. Dass die dann abkratzen, wenn's net geholt wird, ja. Den werden wir net lang haben, den Enemy Guard Room, hab ich das Gefühl. Ja, er kommt schon rausgestopft, der Spast. Ja, ja. Jetzt Kompanie Dark Elf wird jetzt da mal eingreifen. So, wenn der Troll jetzt immer noch kein Food gehabt hat, is er selber schuld, aber jetzt wird da, da is er, der Feind. Der Lucky. Der wird jetzt platt gemacht. Der Luke. So. Und da bin ich wieder. Ich und my Coolness. Ja, schau's dir an. Er läuft mal net so unrespektvoll da. Oh, da blitt dann aber e bissel hart. Jetzt sind mir voll die Blutsspuren nach. Naja, aber da sind wir. Das is unsers. Yeah. Wupp, wupp. Organize your security with the guard room. Stake your claim on new shores with the wooden bridge. Ja, wunderbar. Game Giant. Die armen Hühner, ey. Another land corrupted to your cause, and for once your minions are as pleased as you are. Lord Ludwig seems an old and overweight foe. At his peak, he would have been a far greater challenge. Still, you took a gamble and appropriated another portal gem. Well done, Keeper. Ja. Dann war's das schon wieder mit der Folge. Und ja, ich hoff, die Folgen machen Spaß, gell? Und bis zum nächsten Mal.